Väl mol aus ekj hia met junt toop wia, dan räden dee, dan fang wie en Kolossa, daut ieeschte Kapitel aun. Un daut muak wie dan nich foadich. Wie rannen ut Tiet, soo von doa woa wie wieda von doa, wua wie dan opphieeden, daut wia en Kolossa 1, Varsch 15, daut es bat wua wie wieren. Un ekj docht soo, en daut latste Poat von daut Kapitel, doa sent soone feine Varsch bennen, waut mie soo väl jeholpen haben en mien Läwen. Ekj docht soo, dee well ekj met junt metdeelen von dee zemorjes, dee well ekj nich äwaloten. Un soo, wan du diene Bibel hast, drei well ekj no Kolossa, daut ieeschte Kapitel. Un woa wie seenen, waut daut to ons sajen deit. Ekj woa een poa Varsch ver dit aunfangen to läsen, Varsch 9, daut leit ons aun dise Jedanken nenn, waut wie finjen. Soo, Varsch 9 fang ekj aun to läsen, doa sajcht et soo dit: Fuaz von dan aun, aus wie daut hieeden, hilt wie aun fa junt to bäden. Wie bäden, daut Gott junt mucht to vestonen jäwen, waut sien Wellen fa junt es, un daut junt daut nich aun jeistliche Ensecht fälen mucht. Soo, dit es waut Paulus fa de kolossische Kjoakj bäden deed, daut see wudden kjennen vestonen, waut Gott sien Wellen fa an wia. Weet wie daut vondoag, waut Gott sien Wellen fa ons es? Well, een Wellen, een Dinkj, waut Gott well, es, daut wie sellen em Fräd sennen met ons. Daut es een von de Dinja, waut Gott daut dollste well, daut wie sellen em Fräd sennen met am. Un daut wie kjennen aule Eewichkjeit met am toop läwen. Un daut well Gott soo jieren haben, daut hee sienen Sän jeef doafäa. Daut es de Pries, waut hee told, daut hee well met mie un die toop em Fräd sennen. Daut wie sellen met am em Fräd sennen un aule Eewichkjeit met am toop sennen. Daut, soo sea aus Gott daut well. Un soo, daut es eent von daut, waut Gott sien Wellen es. Doa sent noch väl aundre Dinja, waut Gott sien Wellen sent. Some von dee weet wie, some von dee weet wie veleicht nich. Un finj wie äwa däm ut, wan wie sieekjen doano. Oba daut es een Poat. Un daut es, om waut sikj dit Kapitel hia soo boolt haundlen woat, von waut wie räden woaren. Soo, Varsch 10 sajcht: Wie bäden, daut jie Gott to Jefaulen läwen kjennen un derch goode Woakjen Frucht brinjen un Gott emma noda kjanen lieren. Soo, daut es daut christliche Läwen, lieren goode Frucht to brinjen un Gott noda kjanen lieren. Gott kjanen, daut es eewjet Läwen. Soo väl dolla ekj un du Gott kjanen lieren von am en de Bibel un von aundre Lied lieren, oba uk, wan wie aunfangen fa am to läwen un aunfangen am jehuarsom to sennen, dan lia wie am kjanen. Soo, daut es daut Schauft. Soo, wan wie nuscht von Gott wellen, ons nich aun am kjemmren, ons nich aun sien Wellen kjemmren, dan lia wie am nich soo bosich kjanen. Oba soo, am kjanen lieren, un mucht Gott junt stoakj moaken, doano aus siene Macht harlich es, daut jie aules jeduldich un met Freid uthoolen kjennen. Soo, some von ons haben schwoare Dinja, waut wie motten uthoolen. Un oba wan wie doabie bliewen un jleewen, daut Gott siene Jnod groot jenuach es, om ons doa derchtohalpen. Soo, schwind aus wie daut opphieren met jleewen, dan sent wie aun eene schlemme Städ. Soo, un doa es Hopninj. Een Christ, eena waut no Gott kjikjen deit, dee haft emma, kaun emma Hopninj hoolen. Uk en eene schwoare Tiet. Un maunchmol sent de Tieden sea schwoa. Oba no Gott kjikjen, daut jeft emma Hopninj. Dankt Gott, dän Voda, doafäa, daut hee junt fäich jemoakt haft, daut Oafgoot to kjrieen, waut Christus fa de Heilje em Licht reed jemoakt haft. Soo daut es Gott, doa räd wie väl mol von, daut Gott es, waut ons fäich moaken deit, sien Oafgoot to kjrieen. Soo denkjt doaraun, räd wie väl mol von, oba bloos noch eemol, Gott, soo waut meent daut, Gott sien Oafgoot to kjrieen? Waut fa Oafgoot lat Gott hinjen, nich? Some Lied loten een jewaultjet Oafgoot hinjen fa äare Kjinja. Daut sent veleicht aundre Lied, nich? Oba soo, ekj un du, wan wie en Christus sent, wie kjrieen Gott sien Oafgoot. Waut fa Oafgoot deit Gott hinjaloten? Waut fa Oafgoot woat hee hinjaloten? Well, daut woa wie em Himmel de gaunze Eewichkjeit äwa enwoaren, waut daut Oafgoot es. Goldne Gaussen, nich, un läwendjet Wota, un Beem, doavon äten, daut, jo, volle Heilunk, daut es Poat doavon. Un met Gott toop Aunjesecht, met Jesus toop Aunjesecht to Aunjesecht sennen. Kjikj mol, wäa Jesus jlikjen deit, dee freit sikj doatoo. Un daut es daut Oafgoot un waut doa noch aules es, daut es, woo sajcht de Bibel, daut es väl mea aus waut wie ons dreemen kjennen ooda väastalen kjennen. Soo, daut es Gott sien Oafgoot. eewje Hopninj, läwendje Hopninj to haben, un daut es hee, waut ons fäich moaken deit derch Jesus sien Bloot aum Kjriez, daut Jesus fa ons stoawen deit, wan wie daut aunnämen fa ons, daut es, waut ons fäich moakt doafäa. Hee haft ons ut de Jewault von diestre Machten rutjerat un haft ons nenjesat en daut Rikj von sienen leewen Sän, Jesus Christus. Soo, hee haft ons ut de Macht. Soo, daut es een Dinkj, waut wie aus Christen kjennen realisen, daut de Macht, waut doa aun ons schaufen deit, eene diestre Macht, some von ons weeten, waut daut es, met een Lausta schaufen. Soo, daut es eene Macht, waut doa ons kaun to hoolen kjrieen, daut es gaunz stoakj. Wie seenen daut maunchmol aun Menschen, some von ons haben daut perseenlich. Veleicht haben wie daut aula. Some things es äwa aundre Menschen räden, ooda raufkjikjen, ooda ons groot stoonen, kjikj wie veleicht goa es een Lausta opp, veleicht sent wie daut soo jewant. Werkjlich es daut uk een Lausta, nich? Soo, woa wie nich too sea met dän Finja wiesen. Soo, wan wie, soo dise Dinj, daut es eene Jewault, waut de Fient äwa ons kjrieen deit. Un woo daut foaken schaufen deit, daut es, wan wie jinja sent un oppwausen doonen, veleicht es doa waut, waut ons fälen deit aun ons Läwen. Veleicht es daut aunjenomen to sennen, veleicht es daut jejlikjt to sennen, waut emma, daut sent Dinja. Opp eemol finj wie ieescht waut, daut stalt ons tofräd. Fa een kort Stootje. Un soo daut lieet sikj ons Kjarpa dan un ons Vestaunt un aules, ons Jeist, onse emotions, everything, daut lieet sikj dan daut faust to hoolen, nich? Un daut es waut de Fient dan brucken deit, om ons to binjen. Soo daut es, sent väl Dinja, äwa däm es nich bloos ons Jeist un ons Jemiet ooda onse Seel doa aunjebungen, ons Kjarpa haft sikj daut aunjewant, nich? Soo daut sent mearere Dinja, waut doa motten aunfangen loosstoloten un to bräakjen, nich? Un soo, oba daut mott wie, kjenn wie jleewen, daut Jesus haft de Jewault jebroaken. Oba, un soo de Jewault, dee blift dan en ons Kjarpa, en ons Mind, en ons Denkjen, nich? Oba werkjlich, de Jewault es jebroaken. Soo, wan wie doa opp eemol kjennen oppstonen un jleewen, daut, hey, de Jewault es jebroaken. Ekj bruk nich mea en daut Läwen. Ekj kaun nu Jesus jehorchen. Ekj kaun nu am jleewen. Daut es dus de Lied, waut Jesus heelen deed, nich? Doa wieren maunchmol kjräpelje Lied. Ekj denkj maunchmol soo, Maun, wan ekj een Kjräpel wia jewast un Jesus wia verbie jekomen un jesajcht haud, nu, sto opp un go. Wudd ekj sennen oppjestonen? See, dee musten oppstonen, nich? Dee musten aunfangen opptostonen, nich? Daut musten dee, daut deed Jesus nich. Hee reet dee nich no un säd, nu motst du mol gonen, nu woa wie mol wiesen, nich? Hee säd, sto opp un go, du best frie von dien Kjräpelje, nich? Ooda waut emma daut wia. Un daut es een bät, daut es mien Bilt een bät, soo aus hee vondoag to mie un die uk sajcht. Sto opp un go, du best frie. Sto opp un go. Oba daut es maunchmol schwoa, nich? Dan mott eena noch mol äwa switchen. Okay, waut? Ekj kaun oppstonen un gonen. Ekj kaun frie sennen. Ekj sie frie. Soo, daut es waut wie jleewen dan, nich? Soo, daut es waut dise Lied musten doonen, nich? Un wie finjen noch nich aun de Bibel, soo wiet aus ekj weet, daut doa ieescht wäa daut nich deed. Ekj weet nich, soo ieescht wäa jewast es, ekj jleew nich. Ekj jleew, wan dee no Jesus kjikjt un dee sach daut, jo, daut es Krauft, ekj kaun oppstonen, ekj kaun gonen, nich? Un soo, wan wie daut fa ons een Bilt nämen, wan wie met ieescht waut strugglen doonen, soo daut, waut emma daut fa Dinja sent, wan wie daut mol fa een Bilt nämen, fa een Stootje un sajen, okay, kjikj mol, dee Macht, dee Jewault es jebroaken. Un Jesus sajcht, sto opp un go, du best frie. Daut brukt Gloowen aun Jesus. Soo, nu räd ekj hia wada waut wie väaje Mol hauden. Ekj well bloos een bät wiedaholen, nich? Varsch 13 sajcht, hee haft ons ut de Jewault von de diestre Machten rutjerat un haft ons en sien nenjesat en daut Rikj von sien leewen Sän, Jesus Christus. En Jesus hab wie onse Radunk. Daut meent, Jesus haft ons onse Sinden vejäft. Diene Sind, miene Sind, haft Jesus vejäft. Gaunz. Un doa hab wie onse Radunk bennen. Un daut es de Hopninj, waut wie haben. Daut kjenn wie jleewen. Wan wie wellen, kjenn wie daut jleewen, daut aul miene Sind von de Vegangenheit un von de Tookunft un von vondoag, ekj sie frie jekoft. Un daut es daut scheene Wuat, waut Kolossa Kapitel 1 ons lieren deit. Okay, nu Varsch 15. Christus, soo wäa es Jesus? En am hab wie onse Radunk. Un Jesus, hee haft ons frie jekoft. Hee haft dän Soton siene Jewault jebroaken. Maunchmol jleew wie noch, daut wie faust sent, nich? Wie hauden mol, kaun ekj eene korte Jeschicht vetalen, noch eemol. Wie hauden mol eene Somma een poa Schop jekoft. Un aus kjliene Schopkjes. Un bloos fa de Kjinja to enjoyen un soo wieda es daut. Un soo haud wie de Somma äwa doa aum Graus un soo, daut jinkj sea scheen. Un dan em Hoafst dan vekoft wie dee, nich? Soo, toom dee wajchfieren, haud ekj dee de Feet toopjebungen, bloos hinja em Pickup Box, ekj haud nich een Trailer, soo bloos Feet toopjebungen, hinja em Pickup Box un fieed wie dee wajch, haud wie dee vekoft. Un dan doa aufloden, läd ekj dee doa opp em Graus nopp, wäa dee jekoft haud, un bunk ekj dee de Feet loos. Un daut wia mie interessaunt. Von daut een Schop, weens denkj mie, lia ekj waut. Ekj haud dee fein toopjebungen, daut et nich sull loosgonen un äwa de Kaunt hupsen biem Foaren. Soo, waut veleicht een bät onjemaklich jewast, jleew ekj well, oba ekj jleew nich, daut et wee deed, oba jo, fein aunjebungen. Un soo doa bunk ekj daut loos. Un jleefst nich, daut Schop, daut bleef, daut es daut schmock lijen opp em Graus. Krakjt soo aus wan et noch faustjebungen wia. Ekj weet nich, woo lang daut wudd jelejen haben, wan ekj daut nich wudd een bät jeschubst haben. Kjikj mol, soo, daut wia fa mie een Bilt, krakjt soo aus von waut wie hia räden vondoag, nich? Jesus haft de Krauft jebroaken. Oba maunchmol bliew wie doa soo schmock lijen un, jo, wie kjennen noch feelen, woo de Baunt es. Soo, veleicht kjenn wie daut goanich feelen, daut dee loos es, wiels daut es fein faust jewast, nich? Weetst, waut ekj meen? Soo, jo. Soo, vondoag miene Froag fa die un fa mie. Waut emma daut es, waut wie met strugglen, woo wie wada un wada, waut emma, nich? Jo, veleicht es de Baunt loos. Un veleicht mott wie bloos mol oppstonen un rannen. Soo, Jesus säd, wäm de Sän frie moakt, dee es frie, nich? Un soo, de Bibel sajcht, daut Jesus haft de Jewault jebroaken. Soo, woa wie jleewen, woa wie mol vesieekjen opptostonen, woa wie em Gloowen gonen. Daut es nich emma leicht. Un maunchmol mott wie jieda Dach oppstonen, maunchmol mott wie noch mol fresch oppstonen, nich soo? Woa wie daut doonen. Soo, oba woo wiet wia wie nu? Christus likjent jeneiw Gott, dän wie nich seenen kjennen. Hee wia doa, ea irjentwaut opp de Ieed jemoakt wort. Okay, soo hia rät et von Jesus. Wäa es Gott? Wäa es de Gott em Himmel? Wan du west weeten, wäa Gott es, dan läs mol en de ieeschte vea Bieekja em Nieen Testament. Matäus un Lukas, Markus, Johanes, doa läst du väl von Jesus. Jesus likjent Gott. Sajcht, Jesus likjent jeneiw Gott, dän wie nich seenen kjennen. Oba Jesus kunn de Menschen seenen un hieren un aunschieren, met am toop läwen. Bloos eefach aus een Mensch. Un Gott openboat sikj to ons derch Jesus. Derch am muak Gott aules, waut em Himmel un opp de Ieed jemoakt worden es, waut to seenen es un waut nich to seenen es. Auf Troonen, Rejierungen, Harschoften ooda Jewaulten, daut es aules derch am un fa am jemoakt. Daut meent, ekj un du uk. Wie sent derch Jesus jemoakt, hee muak ons, un wie sent uk fa am jemoakt. See, daut denkj ekj noch, maunchmol läw wie fa ons. Maunchmol läw wie fa aundre Menschen. Un, oba jo, wie sent fa Jesus jemoakt, un daut es, wan wie ieescht em Himmel sent, ooda wan wie opp eemol Jesus finjen en dit Läwen, dan opp eemol sent wie no Hus jekomen. Dit Dinkj, no waut wie jesocht haben, eejentlich, met waut wie haben, dise aundre Jetta, no waut wie jegonen sent, waut doa äwa däm een Laust woat, een Strank rom ons. Wan wie opp eemol ons Tus bie Jesus finjen, onse Aunnämunk, onse Leew, ons, waut emma, onse Radunk, doa finjen wie opp eemol aun woaren, daut Jesus een läwendja Jesus es, finj, dan woa wie opp eemol aun, nu sent wie tus aun ons Hoat. Un soo, wan wie werkjlich em Himmel sent, soo wie sent fa am jemoakt, doa opp eemol woat daut aula paussen, doa woat eemol aules krakjt sennen, krakjt rajcht, Fräd un Jelotenheit un waut emma doa jefält haft. Doa woat daut Bilt foadich sennen. Soo, hee wia doa, ea irjentwaut jemoakt wort, un derch am besteit aules. Hee helt de Dinja aum Dreien. De Jemeent es sien Kjarpa un hee es de Kopp, ooda daut Haupt. Von am kjemt daut Läwen un hee es de Ieeschtjebuarna von de Doodes, daut hee en aules dän ieeschten Plauz haft. Soo, daut es Jesus. Gott haft sikj daut jewält, daut Jesus, sien Sän, saul en aules daut ieeschte sennen, uk en de Jemeent. Soo, wie es Jesus, Gott siene Kjinja, wie sent sien Kjarpa. Hee läft en ons un uk wie läwen en am, Gloowen. Un daut es, hee es daut Haupt, hee es de Leida von ons, wan wie am hinjaraun gonen, nich? Psalm 23 sajcht: "Der Herr ist mein Hirte." Soo daut es soo, wan wie sien Schop sent un wie am hinjaraun gonen, es hee daut Haupt von dän Kjarpa, waut wie een Poat von sent. Gott jefoll daut, daut de Sän de volle Gottheit en sikj haud. Derch dän Sän wull Gott aules met sikj veseenen. Aules, waut opp de Ieed ooda em Himmel es, doaderch daut Jesus Fräd jemoakt haft derch sien Bloot aum Kjriez. Soo, hia sent wie trigj, wua wie ieescht aunfangen, daut Gott well met ons Fräd haben. Dan meen ekj nich, daut hee woat aules oppjäwen un bloos sajen: "Okay, dan es goot, wan jie daut dan nich wellen, soo, woa wie bloos nuscht sajen, bloos stell sennen, dan hab wie Fräd", nich? Daut es nich von waut daut rät. Daut meent, doa fält eene Versöhnung, doa fält waut rajcht to moaken. Un soo Gott jinkj, ekj wudd sajen, de tweede Miel ooda de dredde, fefte ooda noch väl wieda, oba hee jeef sienen Sän fa ons, om dän Fräd moaken, wiels wie hauden daut nich trajcht jemoakt. Un soo jeef hee, deed hee dän Pries tolen doafäa. Un soo, daut es waut hee wull. Hee wull eene Versöhnung haben met de Menschen, wäa emma doa well. Un dan aules opp de Ieed, soo daut rät von de niee Ieed un de niee Himmel, jleew ekj, von waut daut noch mol woat sennen. Soo daut Jesus Fräd jemoakt haft aum Kjriez met sien Bloot. Soo daut es een Dinkj, waut, ekj jleew, daut vestonen wie nich, oba daut, wan wie nom Kjriez kjikjen, wan wie no Jesus kjikjen, daut es, wua de Fräd von komen deit. Daut kjemt sikj maunchmol doaropp aun, even wan wie uk aul lang em Gloowen sent, daut wie opp eemol doch langsom bie langsom wada doa nenn komen, daut wie sea, sea vesieekjen, noch mol, daut wie woaren em Fräd bliewen met Gott. Un daut es uk fein, daut well wie, maunchmol doo wie Dinja, waut fält, okay, nu mott wie trigj gonen un waut bekjanen to Gott un soo wieda es daut. Oba maunchmol kjemt et doafäa, daut wie äwa däm gaunz aunjebungen woaren un wie vejäten von Gott un sent bloos vetieft en de Dinja aula rajcht to moaken. Soo jeft et, daut even een niejebuarna Christ trigj en soon Staut nenkjemt. Un dan mott wie fresch aun denkjen, daut en Jesus, derch Jesus sien Bloot aum Kjriez, daut es von wua ons Fräd kjemt. Un daut es bloos doaderch, wua daut kjemt, en ons Gloowen doaraun. Un daut es scheen, daut wie kjennen noloten un daut aunnämen, daut daut es, un daut es gaunz betolt, daut es nich meist betolt, daut haft hee gaunz betolt fa jieda eenen. Daut es kjeena, waut soo schlemm jewast es, daut Jesus daut nich betolen deed. Aule Sind wascht hee gaunz wajch, daut es aula gaunz betolt. Un derch daut hab wie eene Versöhnung met Gott. Doaderch hab wie Fräd met Gott, wan wie daut aunnämen, daut hee daut betolt haft. Un Jesus säd, ekj jleew, daut wia eene Fru, waut doa no am kjeem, un dee haud sikj soo sea vesindicht. Un see road un see wosch am de Feet, jleew ekj, met äare Tronen un met äare Hoa un soo wieda staut. Un de schmocke Lied doa bie sied, dee wieren een bät oajch, nich? Ekj meen, see jleewden, jleew ekj, nich, daut Jesus Gott sien Sän wia, oba hia eene aundachtje Vesaumlunk un een feina Liera wia hee to dee Tiet, jleew ekj, bie an. Un veleicht hauden see sikj lota noch bekjieet, daut weet ekj nich, oba ekj jleew, dan hauden see noch nich. Un oba dan säd Jesus, well, ekj jleew, ekj vetal de Jeschicht rajcht, daut wia nu sea soo. Dan sajcht hee, well, däm wäa väl vejäft es worden, dee woat uk sea jleichen, nich? Un ekj jleew, wie jleichen Jesus aula. Oba, jo, nemm die daut aun, daut wie jleichen Jesus, hee haft daut betolt un wie kjennen sien Kjint sennen un soo väl dolla wie daut seenen kjennen, woo deep de Erleesunk es un woo foadich de Erleesunk es un woo deep onse Sind es, even wan daut en onse Uagen nich eene sea groote Sind es, dan noch woo wiet, wan de Kjäd aufritt, dan brukt bloos een Jelenkj aufrieten, nich om daut dee aufjeräten es, nich? Ekj meen, mau wäm rutschlapen em Schnee, daut halpt mau een aufjebroaknet, jie brukt bloos een Jelenkj aufrieten, dan halpt daut nich mea, nich? Wan daut Tia, ekj meen, woo väl Jelenkja kjennen doa utrakjen un twee moaken, nich? Oba daut brukt mau eent, om daut daut nich mea schauft. Un soo, wan wie daut een Twinjet tweschen ons un Gott opp eemol kjennen seenen, de Hopninjsloosheit von daut, de Trennunk von Gott un ons freien, daut Jesus es jekomen, hee haft ons met Gott veseent. Daut es een scheenet Dinkj. Soo, wan wie Jesus jleichen, wan wie daut met een dankboaret Hoat aunnämen un uk met een wieekjet Hoat, reed om to deenen, reed daut to doonen, waut hee well haben, soo aus wie sellen läwen. Un daut es eene läwenslange Oppgow, daut to doonen. Un wan wie daut kjennen seenen, woo needich ons daut aun de Erleesunk fälen deit, aun de Vesöhnunk met Gott, dan ha wie bloos soone jratre Freid ooda eene Leew, ons Poat to doonen, onse Aunstrenjunk to moaken, om opptostonen un to rannen un en Jesus sienen Wajch to gonen. Varsch 21 sajcht: Jie selfst wieren verhäa Gott framd un en junt schlajchtet Läwen wia jie Gott fientlich jesonnen. Daut denkjt ons, jleew ekj, noch, aus wie en de Tiet wieren, nich? Gott wia een bät ons Fient, wan wie soo schlajcht läwen deeden. Oba Christus haft junt derch sienen kjarpalichen Doot wada met Gott toopjebrocht, om junt rein, heilich un schultloos ver am hantostalen. Soo, daut es dän Dach, wua wie ver luren, nich? Daut es dän Dach, wua wie ver läwen. Een Dach woat Gott, doa denkj wie aun, kjikj wie dan soo no, nich? Hee woat aum Troon sitten un Jesus woat sajen: Hia es dee, dän hab ekj betolt, dee haft daut aul, dee jleeft aun mie. Un dän no Gott brinjen, sajcht: Kjikj mol, Gott, dit es eena, waut ekj betolt hab. Dit es eena, dee haft daut aunjenomen, dän Pries. Un ekj hab am gaunz rein jewoschen, soo hee es gaunz rein un gaunz heilich un gaunz schultloos. Nich, hee es reed, hee es fähich, ieescht haud daut Wuat fähich, em Himmel to sennen. Aule Tiet. Aule Eewichkjeit. Un daut es von waut daut räden deit. Un em Gloowen es daut vondoag aul soo. Em Gloowen kjenn wie vondoag daut aunnämen, daut wie rein sent ver Gott. Hee haft ons veseent. De Bibel rät doavon, daut wan daut een vondoaschet Dinkj es. Nich bloos es, wan daut noch mol woat sennen, oba daut es, wan wie ons daut vondoag aul kjennen aunnämen, daut es vondoag es daut. Un daut es, wua wie onse Fräd, ooda ons Fräd, onse Leew fa Gott häanämen. Wiels hee daut, wiels Jesus daut jedonen haft un daut de Oabeit, waut hee jedonen haft, soo foadich es. Es nich waut, waut doa von onse Sied ut fälen deit. Hee haft daut jedonen. Hee haft ons fähich jemoakt. Hee jeft ons ons Oafgoot. Hee es aum Kjriez jestorwen, haft sien Bloot loten schälen fa ons, toom daut hee dit wudd kjennen doonen, ons rein un heilich un schultloos ver Gott hantostalen. Un daut es een scheenet Dinkj. Un doabie kjemt daut nu doaropp aun, daut jie em Gloowen gaunz faust bliewen un daut jie nich aufkomen von de Hopninj em Evangelium. Soo hab jie daut jehieet un soo es daut aule Menschen unja däm Himmel jeprädicht worden. Ekj, Paulus, sie sien Deena jeworden. Soo, latste Poat rät Paulus von daut, daut wia siene Mission, daut to prädjen. Un oba jo, hee sajcht, daut kjemt doaropp aun, wan jie aun dän Gloowen sent, aun Jesus, daut kjemt doaropp aun, daut jie doavon langsom aufkomen. Doabie kjemt daut nu doaropp aun, daut jie em Gloowen gaunz faust bliewen. Un daut jie nich aufkomen von de Hopninj em Evangelium. See, wan wie, maunchmol, wan wie denkjen von Menschen aufkomen, dan denkj wie aun, woo dee sikj aunfangen utalich to changen, ooda dee fangen aun, ieescht Dinja opptonämen, waut bedenkjlich loten deit, ooda veleicht even oajch sent. Un daut kaun Poat sennen vom Aufkomen, oba daut werkjliche Aufkomen, daut es hia bennen. Wan wie aunfangen auftokomen von de Hopninj. Wie fangen aun to vejäten von Jesus. Wie hieren opp met Jesus goot to sennen. Un wie langsom, veleicht diat et een poa Wäakj ooda een poa Moonat, veleicht een poa Joa. Bie mie woa woaren, ekj hab meist kjeene Hopninj mea. Ekj hab meist kjeene Leew mea. Un hee sajcht, daut kjemt doa dropp aun, soo siet waka, lot daut nich passieren. Un soo wie kjennen ons unjahoolen ooda von räden, hey, woo kjenn wie dan waka bliewen, woo wie nich aufkomen, daut es, jleew ekj, jieda Dach de Hopninj fresch opptobuen, jieda Dach, derch Unjahoolunk, derch Bibel läsen, derch bäden, derch sinjen, derch veschiedne Dinja, waut wie kjennen doonen, derch denkjen, derch Gott aunbäden, de Hopninj läwendich to hoolen. Uk derch jehuarsom sennen. Wan wie opphieren met jehuarsom sennen, dan fangen wie uk wada aun doa nenn to komen, daut es een Poat doavon. Un soo, jo, wua wie doa no kjikjen, daut wie fresch bliewen aun de Hopninj. Un dan bruck wie ons goanich Angst haben, daut wie noch mol woaren aufkomen, wua wie bloos sure moaken, daut wie vondoag läwendich aun de Hopninj sent. Ekj läs de latste Varsch. Ekj frei mie aun daut, waut ekj fa junt lieden darf, om soo aun mienen Kjarpa foadich to moaken, waut aun de Lieden von Christus fa de siene Jemeent noch fält. De Jemeent es sien Kjarpa. Soo doa rät hee von, woo hee romreisen deit un Vefoljunk lieden deit, om daut Evangelium prädjen. Ekj sie een Deena om Evangelium jeworden, doaderch daut Gott mie aunjestalt haft, junt sien Wuat sea rikjlich to prädjen. Daut es daut Jeheemnis, waut von eewje Tieden häa vestoaken wia, nu oba von Gott fa siene Heilje ver dän Dach jebrocht worden es. Daut Jeheemnis, daut es krakjt dit, daut aule Lied, aule Menschen kjennen Fräd haben en Jesus met Gott. Everybody. Jesus haft daut fa jieda Mensch betolt. Un daut meent fa die un uk fa mie, fa ons aula un uk fa aule Menschen es daut betolt. Wäa emma daut well aunnämen. Johanes 3, Varsch 16 nu. Un daut es daut Jeheemnis, von waut hee hia räden deit. Verhäa wia daut nich openboa, oba nu es daut fa jieda Maun to weeten. Gott well siene Heilje daut nu weeten loten, waut fa een harlichet Rikjdom en dit Jeheemnis fa aule Velkja es. Daut es Christus en junt, daut es de Harlichkjeit, met dee jie räakjnen kjennen. Christus en junt, de Harlichkjeit, met dee jie räakjnen kjennen. Daut es daut Jeheemnis. Disen Christus prädjen wie un woarnen un belieren aule Menschen en aule Weisheit. Doaderch well wie eenen jiedren bat doa brinjen, daut hee volkomen es en Christus. Daut see een volla Gloowen, een fria Gloowen haben en Jesus. Dit es, wuafäa ekj mie aunstrenj un oabeid derch de Krauft von Christus, dee en mie wirkjt. Soo, bat doa, wan wie ons daut aunnämen, daut Gott well veseent sennen met ons, hee haft dän Wajch opjemoakt, wua wie em Gloowen oppstonen, met am toop gonen. Un daut aunnämen, daut hee en ons es un wie een grootet Oafgoot fa ons haben. Gott junt säajnen.